Pasi. Le ru. Sabi. Oi. Baba la bhai. Mala chido baba, dei do. Thik ase na? Ase. Kam kori. Pasi do, kuche. Kumar ase. No doni hai na? Oi. Boss. Tui leng lai no. Thik thak kori na. No. Etu sabi ro. Yako mutu bisi khai ase ro. Ki khai ase, etu tu tai janibo. Kaya, kaya, kaya. Kaya. Bura khan ba lead kuri kena. Tamo bura manu khan tak bi iman. Go. Tuk paise? Oi, kile tuk na babo. Ai, khushi paise. Apni khan dikhi na moi bishi khushi paise. Ki ase etu? Sprite. Moi olop khabo. Khai lobi na. Acha. कुछ बोलो ना यार। कुछ क्या बोलेगा? जोर से। वैसे पहले से हम बोल दिया, गांव आदमी काम करने आया था। हम लोग जा भेजा अभी। तो थोड़ा जा। रेस्टोरेंट से जा देने के लिए रेस्ट किया हुआ। रेस्ट किया हुआ। अच्छा। शुरू हो जाए। खाना, खाना, देखा। So guys, अभी moi tu last te khabo, na pungchile na khabo, pungchile khabo. Yak, GB major sabse dangor la, Wanjing le. There is a saying ki unity is strength. Hello, good morning and welcome back to my channel. Hope everyone is doing great. I am also doing fine by the grace of God. Aji ami khan Wanjing busti khan community social work jai ase. So, sob busti khan Wanjing te kiman household ase, tate ekjon ekjon sob manu rasta clean kuribole jai ase. To apni khan etu video tu skip nakurina last tak sai dibi de koina. Bishi interesting hobo de koina etu janai di ase. Sal te ekbar ekbar, nohole ekbar ekbar in a year or like 2 sal, 3 sal te ekbar ekbar ena busti, whole busti kam kuribole pai. To enaka jam te sob manu jam te video clip na rakhise koile tu, video loa nai koile tu, etu tu ekta galti ekta nishina feel kura para moi aji tu video lobo karne bhabna kuri ase. Hardly busti sob milai kena enaka unity te kam kura tu hodai kura nohoi, ekbar ekbar he kuri. Etu karne etu video tu aji laga tu apni khan sai kena kinaka kam kuri ase aru kinaka busti khan unity kina thaki ase, etu apni khan bhal para sai dibi de koina etu bi janai di ase. So guys, sabi etia kam shuru hoise. Manu bishi jon ahi ase, piche te bi ase. Yate para bura khan, busti te senior most bura khan para lead kuri na bacha khan, section pungja khan sob ahina ase. To aji khabole laga tu gahori tu etu ase. Khabole ase, khuri khan bi anina ase. Senior khan. Sabi guys, etu bura khan sabi na, bura khan sabi na, bura khan kam kura sabi na. Pasi, le ru, sabi. Kam kurila khan sabi na, bura khan para lead kuri na. Thik ase? Sabi. Sob busti khan ahise de. Sabi, bura khan sabi. Busti la bura khan ase, dukan tu sabi na. Bura khan. Dukan ase. Bura khan tu na, apni khan tu na, bura khan na. Bura khan na ase na. Yate bi ase, aro group piche te bi bishi ahi ase. Ama khan bi ahina ase to. Oh. Nokta ni jam malai bang no? Acha. Household te ekjon ekjon goa ba. Kunuba to mota khan station te nathaka ba. Ama khan bi ahise, sabi. Oi. Acha, ghas te bi ekjon ase, tai ke bi khichibi koi ase, etu ase. Ngi, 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 ngi. Chalo, chalo, thik para sapha kuribi. Sabi, etu khan tu shuru hoise na kam tu? Sabi. Acha. Bura khan bi active. Etu karne rasta khan bi sob clean kuribo lage na. Aji tu thik thak kam kura shuru hoise na? Hoi, hoi. Hoi, hoi. Chalo, chalo. Hello, guys. Sabi tu, etu papa ekta tu moike etu thukhi, pukhibi koi. Sabi. Upai nai. Wah. Okay. Oi, okay. Etu pukhi bi ko moi. Asol kam gula abi noi, moi to video khichi bole ahise hoile bi. Baba khan moi koise to mani bole olai na. Etu pukhi na jai. Sai banabo ko. Sabi guys. Oi. Etu tu moi la chutu baba ase. Baba la bhai. Moi la chutu baba ase de etu. Thik ase na? Tai nai koi kotha tu na. Hey, moi enaka bosti khan sob unity. Happy birthday. Thank you, thank you. Hey, moi la youth director etu ase, kam kurila ase. Nai, nai, ekbar walking jai nai. Taila birthday ase aji na. Treat kuru na. Ai, ai, samjho, samjho. De. Chalo, chalo. Okay, bye. So guys, Sabi, etia moi alag side te, alag utu side phale jai ase, to etia rasta pura block kurina ase, rasta kati ase, thik thak iman letera thaka toh pura kati di ase. Joldi ahi to. Chalo. Thik ase na. Oh, maiki khan bishi ase to. Kam kuri ase o. Oi, oi, oi. Batao, ye ka jati batao, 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 ki koa? Kam kuri ase. Kam kuri ase. Titila mota ane? Asi do, kuche? Kumar ase. Moi la chutu baba la maiki ase. Aro sai. Etu manu kotha kam kuri ase. Buji na? Ena kam kuri de. Unity strength koa toh etu ase de. Buji na, guys? So guys, rasta te Ton William log paise. Kam kuribo jai nai ase. Ki lai neki? Moi jun ekelog jabo etia. Moi la best friend ase Konyak Ton William toh. Sabi, moi para khora hobo, ekelog bus khora hobo, Ton William toh sabi jai ase. Ki? So guys, sabi, bike toh yate rakhi na ase. To, ahibi. Ton William moi jun ase. Ahibi. Upor te. Kam kura khan video lobo na. Baba bi, baba bi ahina ase. Baba ahibi ro. Eku kobo. Aji kam kura tu phusi khan sob kam kuri ase na? Sob kam kuri ekdam bhal para. To moi rasta ekdam kiba jungle para bishi habi sabi ase etu aji tu Wanching tu Wakching ekdam sapha kuri ase. Etu tu unity dekha ase na? Oh, ekdam. Chalo. Ekdam serious. Chalo. All the best. All the best. All the best. Ton kina lagi ase aji kam kura toh? Ai, thike ase. Thike, sundur dikhi. Pura kam kuri ase toh. Sundur dikhi ase toh ton toh. Kile iman speed te gari toh. Chalo. Guys, dekhai dibo, sabi, sob tu manu iman bishi ase, bosti pura jai ase na. Hoi ro. To, kunu kunu part te naloi, moi aro rasta iman dur ase. Moi to aro bike pa berai ase. Moi ekla berai ase, Ton tu taila bike te berai ase. To, kina na dekhai na. Sob to. Hoile moi dekhai dibo, sabi. Te kam shuru hoise, sabi. Thik thak kam kuri. Sabi. Etu mohan bosti la VDP secretary ase. Hoi. Chalo, kam thik thak jai ase na? Thik thak kam jai ase na? Chalo, chalo, chalo. Thik thak. Thik thak. Thak thik. Chalo, chalo. Oi, sakam au. Thik thak. Hello. Hi. Oh, bhai. Chalo. Ki katibole ase etu? Acha, etu ghas katibo koise etu jaga he. Etu uthibole. Mangi nina uthibole etia. Kam kuri ase na? Chalo, etu sai na rasta ai. Kam kuri ase to ama khan to. Nahoi to. Thik thak. Ton to hero boss ni na berai. Boss. Ton to tol hi ase to. Hoi, ton to doni hai na. Oi. Boss. Chalo. Etu to side jabo de. Oi, jabo to. So guys, sabi, tate bi ekta group of people. Sob ke lobole olai upai nai. Manu ghas kati ase. Etu mangki khan. Thik thak kuri ase na? Ha? Etu khan tu na? Twins ase, twins. Twins. Etu kokai bhai ase, tinta bhai. Kinaka kokai bhai ekelog bohi jai aro. Ena bole. Kokai bhai tu kile boha ena. Ha. Ghas, manu la ghas khushi khushi nakatibi de. Pusi la kam kura ase, sob katibi na. Chalo. Oi, kon ba dibo? So guys, mohan Wakching aru Wanching major te sabse highway tu etu ase de, rasta sabse bhal tu na. Tate ekta aru group ase. Hey. Khotom ni kam, toman la kam tu? Aha time tu bi yate he thakise. Etia jo time tu bi yate thakise. Etu tui khan marise niki? Tui khan katise niki? Sob gari cycle loi na ahise aji tu. So guys, sabi. Morning. Chalo. Kati ase to. Chalo, chalo, katibi, katibi. Hello. Koi, yakum. Main Wanching la gana de gura na. Luksam la chaka aji tu. Thik se kati lobo de. Acha, acha. Ena hona aji to. To shuru kuri na, shuru kuri na, olop shuru kuri na. Olop hala kuri kuri na, shuru kuri na. Chalo, chalo. Thing tu nakatibi de. Chalo, chalo. De. Thing tu nakatibi. So guys, tate bi sabi, bhai khan kam kuri ase. Yate bi group, bhai khan ekla nohoi, kokai khan bi. Anibo ro, anibo ro, pani anibo ro. Rest kuri ase. To apni khan ifale ena kati jabo na. Chalo, chalo. Sabi, sob pusi. Sob pusi kam kuri. Etu side already khotom sabi. Sabi, guys, opor te bi. Sabi, yate bi ekta group ase. Group wise kuri ase. Kam kuri na kwa, puhi na nohoi na. Ami khan niyom hisab te na. Oi. Chalo. Chalo. Opor te bi. Ai, iman letera thaka jaga toh sundur banai di de. Thik thak. Tuk pai re mui. Everyone is active. Aji toh whole pusi kam kura. Ha? Hi. How are you feeling? ভালে আছে। ভাল না? কাম কৰা, pusi la kam. Unity is? Unity makes strength. Yeah, correct. Chalo. To sai. Tang ye so woi. Ha. Tang ye mo kada. Manu ja, opor te manu bishi ase. To etia tate jao. He. Tuk pai re. Ton. Tuk pai don de. Si tuk pai ase de, pura manu ase de. Don. Topi tu khulibi na, iman gorom de. Nakhulibo. Itu para olop sep sep ase to. Hoi. Mula don, mula don. Itu. Don milam. To guys, sabi. Kati kati na ahibo, itu khan sob katibo lagise. Aji itu khotom kuribo aramse. Manu iman bishi ase na. Hoi. 700-800 hobo niki? So guys, young force, young force khan yate ase, young force. Na, young force khan yate ase. Tai khan aru pani khan bi loi na. Thik thak na? Chalo. Oi, thik thak na? Thik thak. Chalo. Khotom ni, other side, khotom. Chalo, chalo. Chalo. Sob manu kam kore. Thik thak na? Thik thak, ekdom bhal. Chalo. So guys, I'm so tired, but upai nai. Videographer ase. Thik ase, thik ase. Chalo. Etu ending hoise. Ifale khotom. Khotom na? Chalo, chalo. Chalo, chalo, chalo. Okay. Ai, okay. So guys, ton mui jin sabi tuk pa ba. Ekta jaga te rest kuri ase. Ekdom langkhang ase de. Ai, okay. Opor te kam kuri ase. Thing ba aru iman tuk paise. Sorry guys. Ahibole ase, etia sob manu ahibole ase. Kam tu khotom hoise, 11 bi howa nai, sabi na, manu ena unity ba ahise koile tu ena kam tu ena hoi do na. Hoi ne nai? Ei, etu tu olop philai dibi na. Usama pin. Tui lenglai mano. Thik thak kuri na. No. Hello. Kam kuribole khushi paise, thik thak. So guys, sabi, Wanching tu ase de. Thik ase, Wanching tu. Wanching dikhi ase na? Etu Wanching para aha ase de. So guys, etu khan tu pani loi na aha khan ase, sabi. Ladies. Traditional, one minute, kau ma. Oi, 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 oi. Kha manu kitu kyo? Etu sabi ro. Yakomu tu bishi khai ase ro. Ki khai ase, etu tu tai janibo. Sa, etia ton khabo. Etia ton pura khabo. Moi la ton. Khabi. Inu, buja. Ton bi khai ase de. Chalo, kha. Tel khotom ho jao, gari la. Oh, tang no, tang no, yang li lan ong. Yo. Chalo, bye bye. Chalo, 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 guys, so. Last portion ase etu khan. Last portion. Kaya, kaya, kaya. Kaya. Sobe. Hey. I ansi ho manu. Ansi ho manu. Chalo, so guys, sob khotom hoise, sob etia jaldi bhat khai na jai jabo. Na. Ai. Sunburn hoa tu kut jabo sabi tu guys. Matha korai. Sun de berai berai na. To Sob cover kuri dise. Etia few portion he bachi na ase. To etu kati ase. Moi matha bi olop khorai ase, etu karne etia game te jabo. Etia tate bura khan logot olop interaction thakibo. Aro mangso khan kata ki khan dikhabo na. Bhat kha dikhabo. Etu sobji ke pakaise na, sobji pakaise na nai? Mangso kata bi sabo lagibo to. Ena hoina video to kha piche te end kuri dibo. To sai thakibi. So guys, cooking shuru hoise, sabi. Sob khotom hoina ahise etia. Etu main location aman aji boha la location etu ase. Sabi, jaka bi eman bhal ase, pani direct ase. Still, manu khan kam kuri ase, yate bura khan hi ase. So guys, almost khotom hobole ase, sabi, bura khan ba lead kuri kena. Dangor bura manu khan tak bi eman bosti khan nimite ena community cleaning kuri ase. I'm so sorry, moi toh video loi ase. Hoile upai nai, video loa manu toh thakibole olai na. Kineka jai ase kam toh? Bhal para jai ase. Dukh paise na nai? Dukh paise toh. Acha. Baba, dukh paise na nai? Dukh toh ki kobo na? Hoile bosti nimite kura ase na? Hoi toh. Ena kuribole manu bi nai toh. Hoi toh, hoi toh. Hosa. Public khan ama khan para he kuribole olai. Hosa ase, hosa ase. Pura hoile bi. Chalo, chalo. So, sorry, ena tani ase. Chalo, guys. Dangor manu para lead kuri kena bacha tak kam kuri ase aji toh. Sob manu. Eneka clean kurile toh he bosti toh sapha hobo. Ugo, dukh paise? Oi, kile dukh napabo? Ai, khushi paise. Apni khan dikhi na moi bishi khushi paise. Ki ase etu? Sprite. Moi olop khabo? Khai lobi na. Acha. Moi la baba la best friend khan ase de, etu khan. Oh, etu na. Etu karne din bhor bi kuribo lage. Hoi, hosa ase. Sorry. Tui ling baba lung mai nan ling musu mai ki yo, mai nyu awa ya. Finishing bacha main ge. Main ge. Thik thak na. Etu moikhan laga staff thakise, retired teacher. Oi, ahise to. Thik thak na, dukh paise? Ai, iman dukh pai ase. Aru bi kam kora khan thik pura kuribo lage to. Hoi to, hoi to. Moi to upai nai, video lobo lai. Na? Lobo lage. Hoi. Thik pura dikhai dibi. Dikhai dibo. Thik pa kuri dibi. Hoi to. Hoi to. Hosa ase. Lungmei khan para katai bhal dikhiyo. Bacha khan para kata to iman sapha nai ro. Niche para khula jaga to ekdam sapha kuri kuribo lage. Hosa ase, hosa ase. Ekdam letera thuri na thake no. Bishi sapha ase. Sob jaga ena katise koile to bishi bhal hobo to. Sabi to, eman dangor dangor sabi. Dikhise? Wow. Bhal. Oi. Oi, oi, ena hoile poisa pabo ro na. So guys, see, everyone is working, and then don't misunderstand me that moi kile kam nukuri na wana bhabna nukuribi, because ghor te ekjon ekjon goise. To moi la baba la age khan dangor dangor manu khan kam kuri ase, hoile moi to kam nukuri na moi video loi ase, because ghor te ekjon ekjon ahibi koa moi la dada kam kuri ase, to moi to ene vlogging aru coverage karne aha ase. To don't misunderstand me, okay? Ghas dangor ekta kati ase etia. So guys, yate olop rest kuri ase etia aji to. कुछ बोलो ना यार। कुछ क्या बोलेगा? जोर से। वैसे पहले से हम बोल दिया, गांव आदमी काम करने के लिए आया था। हम लोग जा भेजा अभी। तो थोड़ा जा। रेस्ट, थोड़ा से जा देने के लिए रेस्ट किया हुआ। रेस्ट किया हुआ। अच्छा यार। आराम करो, आराम करो। आदमी लोग, ये गांव आदमी है। नावशी बहुत अच्छा दिख रहा है। जैसा ही है। So guys, etiya kam khotom. Etiya to kam khotom hoina ki kore jane? Bhat khabo. To etiya bhat khabole ase. Tabi manu to iman bisi. Manu sabi. Bhat khabole, bhat khabole, bhat khabole. Oi, mai, oi, mai, oi, mai, si ja. Ni khao sin jing hai a. শুরু হয়েছে। খা না, খা না, দেখা। খা কে দেখা। মাংস ইমান কম দি। খাই, ঠিক ঠাক খাই। চাব? ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। Manu to bisi ahi de. Sabi to guys, aiya, manu to. Hakeu, hakeu. Oi, ai ko mai, oi, hiro lung mai lan do. Kam khotom hoise, etiya khabole sob manu. Mai man bai nyok la. Kam khotom, thik thak khabi. Hei. Hang ini. Mala staff ase. Aji to moi na hoba aha nai de. ঠিক আছে, ঠিক আছে। Mala en mas hoise. ভালদৰে enjoy কৰিবি। Chalo, chalo, chalo. Mala VTP secretary etu ase. Olop kobo, aji la kam de. Aji la kam hobo de. Job card beneficiary khan. Bosti le, Wakching aru Wanching major la rasta sapha kuribole aha la ase. Sob bosti na? Kiman hobo household sob milai na? Ini? Kiman hobo sob milai le? 364. 364 na? Manu tu sob milai na kiman hobo? Manu tu 380 plus thakibo. To aji la kam laga theme tu ki ase? Ini main tu, motto tu? Unity is strength. Acha, chalo, chalo. Thik ase. Thank you. Chalo, chalo. So guys, abi, moi tu last te khabo, na bungchile na khabo, bungchile khabo. Khai na nakhai, mangso khai na nakhai na. Khai ase dei. Imani ase? Chalo, chalo, chalo. Khai na, khai na, khai na. Nyok anda ke yahan hai. Ha. Mei lan bak yang. I lan yang le. Ai, ang ji bang khung chem nang. Chin jang khe ba khe ka lan yang ha lan. Ai, ang ji kara sen ma bang. Tumana ji bang ma ya kra. Nai ra mei pukya. Pung no. Rasta di khai je, gari berabole jaga bi nai. Oi, ko kobo? Khai je? Thik thak. বেছি ভাল খাইছে। আচ্ছা। খাইছে ঠিকঠাক? হ্যাঁ, ঠিকঠাক খাইছে। খাসি মাংস একদম ভালো আছে। ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। আৰু, আৰু, yes. এইটো wala মাংসটো খুচি পাইছে দেই। ঐ, তুই থাকিলে খাই। অ, হয়। চলো, চলো, চলো। আয়া, কাম কৰা। খা আৰু না। মাস্তি আছে দেই, খা আৰু মাস্তি আছে না। খা না, খা না, খা না। চলো। কোটে, মোৰ ভাত খা নাই ৰ। ৰখিবি না, এইটো কাভাৰেজ লৈ ল'ব ৰ। Ha boi. Tau mei ji semei ya kai yang. Nung mei na mei semei mei he bhak ta ba. Meng no. Na haman. Mun ka. Ke. Acha guys, aji aha major te sobse dangor la tu itu ase de. Na, chiong ba no, tini lai ma. Yak ke. Oh, GB major te sobse dangor la, Wanjing de. So guys, na. Hui, yuri, hui kau tu. Eh, sabji anibi, sabji, eh. Acha, ladies khan tu yate khai ase. Nyo hui je bhai. Mai po. Eh, mai, mai, mai. Oi, tu dibi na. Eh, mai baru, eh, kau mai baru. Mai man pekai. Nyo pek man. Oh. Eh, video me na, mai ya kai, besai. Eh, mai, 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 eh, mai. Nyo pek man, mai ya. Oh. Sabi to, guys, manu tu. Wah, 1000 tu hobo ni, moi pernah sabte. Thik thak. Nyok mai man pekhe. Tau i. Nyok mai tau man. Eh, oi, puri khan ke mangso dibi na. PSA hui baru. Hey, niche na mangso, mangso aru sabji di dibi, niche phale. Ha. Oi, oi, oi. So guys, etia to moi bi bhat khai lobo dei. Khai na dekhabi na, khai na dekhabi na, mangso ro khai na dekhabi na. Oi ro. Ha, ho ro sia. Ni. Haru. Mai che che haru. Tai khichibi ko ase guys. Jala khai se thik thak.